elle encore, Elsa. Je vous attendais. Voilà. Je vous le rends. Pour une surprise, c'est une surprise. Je suis heureuse comme un poisson dans l'eau. Les gens passent, ils ouvrent la bouche. Et aucun son n'arrive jusqu'à moi. Le rêve est l'aquarium de la nuit. Personne ne pense sauf toi, Jeanne. Toi toute seule. On ne me plaint pas, surtout. Là où tu es, je ne peux pas être triste. Au fond d'un lac, je te vois. Comme un chevalier que l'eau déforme. Mon corps nouveau flotte à la surface. Il s'enfonce. Doucement. Et voici que le chevalier semble monter à ma rencontre. J'ai accepté de venir avec vous, Pierrot, pas seulement pour m'amuser. Et vous non plus. Je vais y voir un peu plus clair. Vous vous méfiez, vous avez tort. Mes sentiments sont absolument transparents. J'ai peur. Je veux que vous me protégiez. De qui? Peur de quoi? J'ai des ennemis. Je suis seule.
Il suffirait de votre accord pour qu'un trésor surgisse devant nous. Vous êtes riche, vous n'avez pas besoin de trésor. La frontière passée, tout sera différent. Je sais avec qui négocier là-bas. Vous avez peur? Peur de quelqu'un, ici? Ce genre d'affaires se prête à m'y voir. Il n'y a plus d'affaires entre nous. Qui vous sortirait de la merde. Vous voyez que moi aussi, je peux être grossière. Vous tremblez de peur. Vous aussi. Toi, fille du soleil qui
destructrice des villes. Au loin, je te défie. Défie. À la première pleine lune du printemps, entre chiens et loups, entre la nuit et le jour, au clos du nuage, sous l'arbre du noroît, je t'attendrai. Je t'attendrai.